Funsionáriu sira ne'ebé atu hola parte iha promosaun antiguidade presiza iha dezempeñu ne'ebé di'ak. Daudaun ne'e Komisaun Funsaun Públika halo hela preparasaun atu halo promosaun ba funsionáriu sira ne'ebé mak durante ne'e nunka hetan promosaun. Maibé Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten, funsionáriu sira ne'ebé atu hola parte iha promosaun presiza kumpre rekizitu sira ne'ebé iha. Promosaun por antiguidade ne'e, dekretu-lei, baze ba dekretu-lei 46/2024. Ne'e promosaun ida ne'ebé mak ita bele dehan katak foin akontese dentro de tinan 20 resin nia laran. Ita hatene katak iha funsionáriu lubuk ida ne'ebé mak mai kedas husi 2002, 2004, kuaze tinan 10 resin, nunka hetan promosaun. Tanba durante ne'e ita adota hela promosaun por méritu. Katak promosaun ne'ebé mak baze ba komputadores. Maibé ita haree mós dezafiu lubuk ida ne'ebé mak funsionáriu sira enfrenta, liuliu sira ne'ebé mak grau ki'ik, grau G, grau F, sira la konsege, iha tinan barak nia laran sira la konsege atu pasa tanba difikuldade oioin. Difikuldade de koñesimentu, difikuldade de matérias, distánsia mós balu husi munisípiu mai to'o iha ne'e para atu teste de'it. Entaun halo ke husi ita bele dehan katak husi 13.000 funcionários públicos rejime jerál, kuaze maioria la pasa. Iha promosaun por antiguidade mós la signifika katak automátiku. Se ita baze ba dekretu-lei 46/2024, iha kritérius lubuk ida ne'ebé mak tenke preenxe mós. Ezemplu ida, se nia tuir karik formasaun, ita sei fó valór ba nia. Se nia avaliasaun dezempeñu maka muito bom durante de nia, dentro de nia tinan hira nia laran ne'e, ita sei fó valór ba nia. Maibé se karik nia falta, ou se karik nia hetan karik represaun por eskrita ruma ka, ou nia hetan karik pena ruma, ne'e min fila fali. Entaun, promosaun por antiguidade la signifika katak ema hotu-hotu sei automátiku pasa, maibé ekipa ida, ekipa júri, ne'ebé mak kompostu husi liña ministeriál hotu-hotu, sei halo verifikasaun ba dadus kada pesoa. Foin lalais ne'e liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, Governu aprova ona projetu rezolusaun Governu ne'ebé aprezenta husi Prezidénsia Konsellu Ministrus no Komisaun Funsaun Públika, ne'ebé estabelese vaga ba promosaun tuir antiguidade pesoál ne'ebé integra iha karreira rejime jerál administrasaun públika ba tinan 2025, hamutuk 3.540. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.